Tuni in ah leitung thuthang i gen ding ahih leh pen thu thum mah gensukna nei ning la, thu masa ah European Union, EU gam sung, EU kipawlna sung panin ah gam nihte a kipan Australia te in ah naupang kumcing nai lote social media zatnate khiap theih nading EU te lam panin ah geelna a nei hi in ah Australia te bel a zang khin phial ta uh ahi hi. Tua khit tak ciangin ah American te lam panin ah galvan thak tui tungah a pai thei drone galvai ah a khatvei zatna nasia takin ah muibun takin ah nasep zawhna a neihnate uh USA galkap phualpite lam panin ah social media tungah a video ngiat tawh suahsakna ong neikhia. Tua le tu laitakin ah Iran galvai pen a buaibuai hi mah leh hih kawmkal panin ah Donald Trump in ah pen kilem kik theih nading, kido kikapna vai pen khawl kik theih nading, mate kithukima khawl zawh nading lampite pen om lai veve cihte hih teng thum genna nei ding hi hang. A masa in ah EU gam sunga om ahi Piantit le Giri te in ah amau i gam sungah khangno kumcing nai lote in ah social media zatna panin ah khep zawh nading, hih social media kumcing nai lote zatna hangin ah a hoih lam sangin ah a sia lamah kai zaw ahih manin ah tuate pan ah kidal theih nading cih ngimna ong neikhia uh hi. European Union mate makaite in ah naupangte social media zat dan pen damdam in ah khiap zawh ding cihte pen July kha 13 ni in ah pulakkhiatna ong nei uh ahi hi. Lam khat panin ah hih makaite hi ta leh mipil misiamte in ah pen kum 13 nuaisiah peuhmah in ah pen online platform, social media zat loh ding, nu le pate in ah ciangtan in ah khaktan zawh nading thukhun bangin ah nei in ah i hih zawh ding cihte pen hanciam huai ahihnate maw, EU makaite lam panin ah ong genkhia uh hi. A diakdiakin ah Piantit le Giri te in ah khangnote social media zatna panin ah khaktan zawh nading geelna a nei pha deuh hi in ah EU sungah kihel lo hi Australia te in ah zong pen naupang kumcing nai lote in ah social media zat vet loh dingin ah thukhunte zong nasepna ong neih zawh uh a kipanin ah hih EU lamte in ah zong pen hih vai ah ong lunglut mahmah uh ahi hi. A masa lamin ah hih EU sung panin ah naupangte in ah social media zat vai tawh kisai in ah kician takin ah thukimna, genkhiatna cihte pen a om lian lo hi mah leh July kha 13 ni in ah EU gam sung kipawlna sung panin ah gam tuamtuamte in ah kumcing nai lo peuhmah social media zatnate pen hih theih zah in ah khiap zawh nading thukimnate pen a neihnate uh ong genkhia uh ahi hi. Hih vai tawh kisai in ah kum pen koici tan ciangin ah geelna nei ding mate, kum bangzah ciangin ah ken thei pan ding cih ahi zongin ah tuate pen geelnate maw, a hun zui in ah bel nei to dingin ah kum tua tan ciang cih bel amau lam panin ah official takin ah suahsakna ong nei nai lo uh hi. EU te lam panin ah hih bangin ah social zat dan tawh kisai in ah kician tak le muibun takin ah, bangci dia thuman thutak tawh mate, a mawkmawk in ah khamzeuhna hi het lo in ah siavuante a kipan in ah mipil misiamte tawh kikumkhawm in ah nasep vai pen ong kigenkhia ding mate, thukhun vai pen a kinei ding hi ci hi. Naupangte in ah social media pen kum bangzah tak ciangin ah hoih kha ding a, hih naupangte i hoih theih loh mate social media platform tuamtuamte pen bangteng su thei, bangteng su thei lo, kum bangzah tak ciangin ah su thei pan ding mate, ut bangbang in ah social media sunga etnop bangbang, suknop bangbang khempeuh pen kum bangzah tak ciangin ah su thei pan ding cihte zong pen EU makaite lam panin ah nasa takin ah a ngaihsut laitak uh zong ahi hi. Hih thukhun vai tawh kisai in ah EU makaite lam panin ah tu kum, kum bei ma in ah pen hih thukhun vai pen zat zawh nadingin ah geelna ong nei to ding uh ahi hi. Social media zat vai tawh kisai in ah kum tua zah ciang tan, kum 13 nuaisiah ci ahi zongin ah, kum 18 tak ciangin ah zang thei pan ding cihte khong zong pen amau makai teng a kikup laitak hi in ah bang hun tak ciangin ah hih vai tawh kisai in ah suahsakna ong nei ding hiam cih pen zong mipite in ah a kilunglut mahmah laitak zong ahi hi. Tua hi-in ah a paisa October kha nungkum sungin ah pen makai teng kimuhkhopna sung panin ah amau a thu tuamtuam kigenna om in ah, tua sung panin ah hih social media zatvai pen kum 16 nuaisiah peuhmah in ah zat theih loh dingin ah khaktan ding pen kikupna om hi mah leh kum bangzah tak ciangin ah zat theihnate nei ding cih gelna lianpen amau lam panin ah kikup sisetna bel nei tuan lo mah beisa hun in ah, ahi zongin ah tu-in ah hih vai tawh kisai pen thukimna ngah ta in ah kum bangzah cih pen genlianna ong nei nai lo hi. Tu hun khantoh zia tawh kisai in ah naupang a pau thei kum 3 kum 4 gual a kipan in ah phone pen a zang thei phial ta hi mawk hi. Hihte hangin ah pen lailam thanem ahi zongin ah thu mang lo ci-a kipan in ah uk loh dingpi teng uk in ah khantohna lam pen tampi tak kikiam tuam mahmah ahihna dungzui hi. Khantohna pen hih phone etna hangin ah tam lo zaw ahih manin ah hih vai pen EU makaite in ah nasa takin ah ong hanciam uh ong suak hi. Tua hi-in ah hih gamdangte hi ta kei leh ei innkuan sung ahi zongin ah veng le paam sunga naupangte en leng pen phone hau mahmahte pen tu hun tak ciangin ah kipi muh khol nawn lo ta hi. Ei innkuan sung ahi zongin ah veng le paam en lehang pen i muh theih ding zong tampi tak ong om lel kha ding maw. Tua bel gengen ta kei leng zong a hoihna le hoih lohna i theih teksa ahi hi ei kum cingsate in ah. Tua ciangin ah thuthang nihna i gen ding ahih leh pen USA te in ah tui tungah a pai thei drone nam khat a khatveina Iran te i tuipi gei-ah nasa takin ah zatna pen ong nei in ah lungkimhuai takin ah ong zat thei ong suak hi. Hih vai tawh kisai amau American galkap phualpite lam panin ah a video ngiat tawh ong suahsakna tungtawn in ah social media ong thang mahmah ahi hi. July kha 12 ni in ah Iran gam sung tuipi gei khat ah amau i zingoh tenbaw neu pawlkhat a koihna American tui galkapte i drone nam khat maw, amau min a vawhna uh ahih leh pen Kusal cih drone nam khat hi in ah, hih a drone zatna a kapna uh mun pen American te in ah Iran gam sung mun tuamtuam a kap nopna uh mun khat hi in ah, tua mun pen galvan dang zang het lo in ah a galvan thak liklak uh tui tungah a pai thei drone nam khat tawh ong kap uh ahi hi. Hih a drone pen a beisa hun in ah a galvai pen zatna neina het lo in ah tua a zat cilna uh zong hi. Ong zatna uh tungtawn in ah galvan thak khat pen USA tui galkapte in ah nei ta, kibehlap ta ci-in ah ciaptehna zong ong nei to in ah, ahi zongin ah hih drone tui tunga pai thei Kusal pen a beisa hun in ah zatna zong pen nei ngei hi. Hih Kusal pen ama i golna a sauna pen pi 20 le pi 4 bang pen sau veve maw, gol veve khat hi in ah a hawl om lo in ah drone dan in ah a kihawl ahi hi. Hih Kusal i a puak zawh bom tang pen pong 1000 bang ci mawk hi. Pong 1000 cih pen ei Kawlgam khua pen vanleng in ah pong 1000 a zat ding pen baihsa het lo maw, haksa sa mahmah in ah a tamzaw a zat pen pong 500 hi in ah, pong 500 zong pen nasia mahmah hi. A paisa hun in ah SAC te in ah Saizang khua bom a khiat pen pong 500 hi. Nasiat cih takin ah nasia mahmah maw. Tua USA te i zat pong 1000 cih mawk pen a hawl om lo in ah tui tungah pong 1000 thau tangpi pua zo lai cih mawk pen bangzah takin ah khauh pai ding hiam cih pen ngaihsun leng thei thei ding hi hang maw. Tua hi in ah hih tui maitang panin ah ama i hatna nai khat in ah pen tai 40 kim bang pen tai zo maw. Ama i pai zawhna pen tai 1000 bang pen pai zo ci mawk hi. Pai zo cih tak ciangin ah a hawlte i omna panin ah hih ama i pai nopna, ei i paisak nopna tai 1000 kim bang pen kipaisak thei ahi hi. Tua hi in ah hih drone tawh kisai in ah hih a thukan sim in ah mate tui tungah paisakna cih ahi zongin ah a tungah mi puakna cih bangin ah zong pen a kizang thei drone nam khat hi lai hi. A paisa kha khat kim sungin ah zong pen hih Kusal drone pen zatna zong nei ngei in ah galvai ah bel hi lian lo in ah banga ong zang uh hiam cih leh American te in ah Hormuz tuipi tungah vanleng khat pen a len laitakin ah Iran te in ah na kapkhia hi. Hih bangin a kapkhiat tak ciangin ah a hawlte pen si lo in ah tua tui tungah mi nih maw kesuk ahih manin ah hih Kusal drone tawh a hunkhia dingin ah USA te lam panin ah na paisak ngei in ah a masa penpen in ah Heathrow in ah huhna mate, hun khia zo, galkap nih hun khia zo ci-in ah ciaptehna zong a ngah khin zong ahi hi. Tua ciangin ah hih bangin ah Iran le USA kikal pen kido kikapna nasia mahmah hi mah leh Donald Trump in ah pen kidona khawl theih nading lampi om lai veve hi ci-in ah hong genkhia hi. Hih tawh kisai in ah bangci dan in ah thu le la hong om hiam cih leh Trump in ah Iran te tawh kido kikapna khawl theih nading thukimnate pen a paisa hun in ah kal khat kal nih hun lai in ah pen ka phiat siang hi ci-in ah hong genkhiat khit nungah gam nih kikal pen kido kikapna a ni ni in ah hong nasia to tektek hi. A paisa July kha 13 ni a kipan bangin ah pen American te in ah Iran gam sung pen ni thum kizom in ah nasia takin ah bom khiatna, vanleng tawh nasepnate pen hong nei to ngekngek uh hi. A paisa July kha 13 ni amau i pulak khiatna pen July kha 13 ni a kipan in ah Iran gam sung pen nasia takin ah tuni a kipan zing ciang cih bangin ah nasepnate pen galvai ah kikhanto semsem ding hi ci-in ah a pulak khia khin lai uh zong ahi hi. Hih bangin ah kido kikapnate hong nasiat kikna hangin ah Middle East gam sungah pen namgimtui za ah 9 percent bang pen a man pen hong kah kik hi. Tu laitakin ah hih bangin ah kido kikapnate nasiat mahmah kawmkal ah Iran tawh kithukimna khat teitei ngah zawh nading lampi pen om lai veve hi ci-in ah Donald Trump in ah Engphiuraw kumpi innkang sung panin ah thukan simte tungtawn in ah a genna hong kitheikhia maw. A paisa ni nih hun lai in ah hih kithukimnate pen Iran te lam panin ah bangmah na kisem thei lo ding hi, thukimna ngah theih nading pen lem lo ding hi ci-in ah hong gen ahih manin ah a kinungkik hi ci-in ah Donald Trump in ah hih USA le Iran kikal kiho theih ding, bangci dih a kithukimna ngah theih ding pen kihanciam hi mah leh Iran te in ah ut lo ahih manin ah a kikhawl kik hi ci-in ah Donald Trump in ah hih bangin ah Iran te i ut loh zia hong gen hi. American galphualpi te lam panin ah July kha 13 ni in ah galvai tawh kisai kikhan ding hi ci-in ah nasia takin ah hong pulak zawh a kipanin ah American te i nasepna pen nasia mahmah ahih manin ah a heh lung uh tawh, a thangpaih lung uh tawh pen Hormuz tuipi tung peuhmah i tot het lo ding, i tot peuhmah leh kuakua cih kisai lo in ah a thang uh pai ding ahih manin ah hong kapmang ding hi ci-in ah a gen nuam uh ahi hi. Tua hi-in ah hih bang kawmkal panin ah hih UAE te lam panin ah Hormuz tuipi tung pen va kan kha uh, va pai kha uh ahih manin ah Iran te in ah na kap pah takpi in ah tenbo nasem mi khat si in ah mi giat bangin ah zong pen liamna hong ngah lawh ahi hi. Tua hi-in ah hih Hormuz tuipi kawi pen Iran te lam panin ah ka khakcip ta uh hi ci-in ah Donald Trump in ah nasepna galvai hong neih tak uh tak ciangin ah Iran te in ah hih bangin ah hong tangko pah uh a, tua dungzui mah in ah zong pen UAE te hong pai tak ciangin ah a kap pah uh hong suak hi. Tua dungzui mah in ah pen Donald Trump in ah ama i thupiakna tawh hih Iran te i tuipi maitang ci dih a, ama i galmai mate hih Hormuz tuipi a pai peuhmah a kapna uh mun phualpi pen American te in ah tui galkapte mimal tampi tak zangin ah nasia takin ah khaktan zawh nading in ah hong tangko pah uh ci ni maw, galkapte lam panin ah July kha 14 ni in ah Hormuz tuipi khaktan vai pen kihong kik ta ding cih pen a gelna bangci dih nasepna om in ah American te lam panin ah Hormuz tuipi pen a nawk peuhmah in ah amau i vanpuak manzah i 20% bang pen la ding ahihnate Trump in ah hong genkhia hi. Ahi zongin ah hih za 20% a kila dingte ahih leh pen Iran te i tenbawte, Iran te i namgimtui puate a kipanin ah Iran te tungah namgimtui a leite amau tawh a kizom mahmah mate lawmta bangin ah a omte bek kingen ding hi-in ah tua lo dangte peuhmah pen nuam takin ah kipaisak ding hi, nasepna kineisak ding hi ci-in ah Donald Trump in ah zong hong gen beh lai hi. Tua hi-in ah hih Iran galvai zong pen tuni tan ciang pen man thei mahmah lo-in ah Donald Trump mahmah zong na a pulak tak ciangin ah ni khat khit ni khat pen khel zel, a ut bangin ah pau zel cih bang hi in ah, amah i thugen pen taksan theih luat hong om mel lo mawk maw. Kido kikapna khawng zong pen khawlkik ta ding cih thukimna kingah ta hi cih zah dong dingin ah pulak ngei hi mah leh, tuni tan ciang pen a thugente a tangtung sitset pen om lo lo mawk hi. Tuni leitung thuthang i genna tua zah tawh a mansak hi ni leh.